Buenas noches, mi nombre es Pauto Altamirano. Voy a realizarle la entrevista. Primero se comienza con la anamnesis o la entrevista, en la cual se pregunta cuál es su nombre, Pauto Hernández, cuántos años tiene, 66 años. si presenta algún problema o si es de rutina la evaluación que se le va a realizar al paciente. El pulso es la sensación que se percibe al comprimir una arteria. Esto se debe realizar de forma encéfalo-caudal en intervalos de 1 minuto. El adulto tiene pulsaciones por minuto de 60 a 100. Las zonas donde se puede medir el pulso arterial son temporal, facial, carótido, subclavicular, axilar, humeral, radial, cubital, femoral, popliteo, tibial, posterior y pedio. La auscultación cardíaca se realiza en sus respectivas fosas, las cuales son aórtica, que se encuentra en el segundo espacio intercostal paraesternal derecho, la pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal paraesternal izquierdo, la tricúspide, que se encuentra en el quinto espacio intercostal paraesternal izquierdo, y la mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal media clavicular izquierda. Se realiza la auscultación en estos puntos para descubrir si el paciente tiene alguna anomalía en su corazón. La auscultación pulmonar se realiza de una forma sistemática, tanto del lado posterior como anterior del tórax. En cada una de las fosas se debe realizar en intervalos de inspiración y expiración del paciente antes de pasar a la siguiente, para determinar la presencia o ausencia de diferentes enfermedades como runcus, sibilantes o crepitantes.